ayati 1 irugi 5, Suno Zo'aya samati khönia. Suno Zo'aya samati khönia, ae omusoi'ö dödöma wanuno, wangebua'ö fondrege zalaŵa, suno Zo'aya. Suno Zo'aya, me ibe mbuala, me idozigö, ba we'e si sökhi, ba no fahöna, ibe ba zamati, suno Zo'aya. Suno Zo'aya, irorogö ita, i'ohe ita, ba lala satulö, dozi niha sedöna ae molo'ö, suno Zo'aya. Suno Zo'aya, me lö aefa-aefa, oi ihorogö zamati khönia, afu khönia manötöna ira, suno Zo'aya. Suno Zo'aya, me kubalo ia, ifolowase, ibe'e zabönö, ifasao ita ba zahonö dödö, suno Zo'aya. Da tahonogö dödöda ba waniawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa si no mömböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. No i'oroma'ö ia khögu Yehowa moroi ba zaröu. No imane, "No u'omasi'ö ndra'ugö fa'omasi si lö mamalömalö, andrö wa lö tebulö khöu wa'ebua dödögu andrö." Haleluya. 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 Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, masuno ndra'ugö ma'andrö saohagölö wondrorogömö ya'aga barö zi zamigu fa'ara irugi ma'ökhö. Omuso dödöma ba masunö ndra'ugö ba nomomö ni'amoni'ö. Me faduhu dödöma wa no öbönökhi fefu ngawalö zoguna khöma, ba ö'amualagö ngawalö zi sökhi ni'andröma ba döimö. He So'aya, be'e khöma wamati sindruhu ba fa'anau gölö. Be'e khöma wa'omasi ena'ö ma'omasi'ö Zo'aya ba awöma niha göi. Be'e khöma wanötöna ena'ö ma'omusoi'ö tödö wamalua somasi'ö ba wa'aurima iada'e. Ba böi mamalömalö, ötuturu khöma lala ba ginötö si so fönama. Fondrondrongo wa'andröma andre, ba döi Nono Yesu Keriso So'aya ya'aga, sauri ba si fao khö Nama ba wamatörö awö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Modadao zato. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 262 ngawua si 1, Dozi ita tana khö Keriso. Taroma li Lowalangi moroi amabu'ula li si föföna, Sura Sinunö, ngawua si 22, ayati 1 irugi zi 4, ba imane, Fanunö na luo Sabato. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na masuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Na te'ombakha'ö wa'ebua dödöu, na mahemolu mbanua, ba fa lö faröi ndra'ugö ba zi mongi. Ba zi wulu sinali ba ba mbiola nitika sebua, ba folau somasi ita ba mbiola nitika side'ide. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 237, ngawua si 1, Urongo liu Yesu. Urongo liu Yesu, si möi fogaonigu, ena'ö u'ondrasi röfa wangefa horögu. Möi ndra'odo khöu, So'aya Yesu, döimö ni'amoni'ö zangehaö tödögu. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda ba lö faröi Ia, ba no satulö Ia, fa I'efa'ö khöda horö andrö. Ihaogö ita, awö wa iheta fefu si lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda. Mozizio zato. Mangandrö ita. He So'aya Lowalangima sebua fa'omasi, no ma'owuloi ndra'aga ba wangandrö khöu, tenga börö wa'atulöma, ha börö wa'omasiu fondrege zebua. Hakhösi dödöu ba efa'ö fefu ngawalö horöma ba zi fasala ndra'aga. Susugi dödöma ba fa'aurima, ena'ö tola maröi fefu ngawalö gamuatama si lö sökhi. Ba bohouni wa'aurima ba khö Nonou Yesu Keriso So'aya ya'aga. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, 1 irugi 2 miniti. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 239, ngawua si sara, Lö Itimba So'aya. Lö itimba So'aya, zabu tödö ba horöra. Me solomasi Ia, falukha ita wangefa. Duhu wa lö itimba zangondrasi Ya'ia. Turia wangefa horö. Noa sa ahori mamazökhi horö ira, ba lö'ö sa si sökhi turia khö Lowalangi. Ba saohagölö wa iŵa'ö Lowalangi satulö ira, fa'ebua dödönia börö wangöhöli andrö ba khö Keriso Yesu. Nifataro Lowalangi höli ba ndronia andrö ba lazi wamati, ba wangoroma'ö fa'atulö dödönia börö wa no i'osilömilagö horö föna. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ba fa'atulö ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. Mudadao zato. Taroma li Lowalangi moroi amabu'ula li si bohou, Sura Yohane ngawua si 20, ayati 24 irugi 29, ba imane, Ba lö Toma awö zi 12 andrö nifotöi si faero me so Yesu. Ba i'ombakha'ö khönia nifahaö bö'ö andrö, "No ma'ila Duada." Ba imane khöra, "Na lö u'ila ba dangania laheto gosö'ösö andrö, ba na lö ube'e durugu ba laheto gosö'ösö andrö, ba na lö utufa tangagu ngainia, ba lö faduhu dödögu." Ba fitu bongi aefa da'ö, ba so zui si bakha ndra nifahaönia, ba so göi Doma. So Yesu, me no mulazi mbawa ndruhö, so Ia ba gotaluara, ba Imane, "Ya'ohahau dödömi." Awena Iŵa'ö khö Doma, "Oro'ö durumö ba da'e, ba faigi dangagu, ba orö'ö dangau, ba tufa ngaigu, ba böi zi lö faduhu dödöu, ya faduhu sa'ae." Itema linia Toma, imane khönia, "So'aya ya'o ba Lowalangigu." Imane khönia Yesu, "Me no ö'ilado andrö wa no faduhu dödöu, ya'ahowu zi faduhu tödö, he lö mangila höröra." Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Iada'e tabe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e, he fasömbata si föföna, si mendrua, ba si manö göi si medölu, awö fasömbata ni'owulöi föna sanandrösa ba dana pelayanan Sinode Jemaat Jakarta. Ba banua Niha Keriso si fao ibadah moroi ba nomo, tola lafa'ema fasömbata ba scan barcode si so ba monitor, ma zui latransfer ba rekening BNI BNKP Jemaat Jakarta. Ba si oföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Mi'ofonai'ö wangalui banua Lowalangi andrö, awö wa'atulö dödö andrö khönia, ba tebe'e nonönönö dania khömi da'ö fefu." Gasa-gasa wame'e sumange fasömbata khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 259, ngawua si 1 irugi 3, He So'aya Samorifi Niha. He So'aya Samorifi Niha, sondrorogö fa'aurima, mafa'ema khöu wasömbatama, föföbua lamökhöma. No buala si sökhi nibe'e Zo'aya ba zamate ba döi Nama. Faho'u'ö fefu halöŵöma, gasa-gasa wekolima. Be mo'ölö ba molu'a-lu'a, fefu gohitö dödöma. Ya tobali sumange ba fangebu'a döimö Keriso So'aya. Dönisiga ba zorugo yaŵa, naha niha no göi Nama. Me ba da'ö samo'ahono'a, zana'ölö wasöndrata. Dödö ulö wamati ba fanötöna, irugi ba gamozua. Mangawuli ba numero 1. He So'aya Sangorifi Niha, sondrorogö fa'aurima, mafa'ema khöu wasömbatama, andre föna Lowalangi, mozizio ita fefu. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 261, ngawua si 1, 2, 3 ba 6, Ya'e Zumange. Mangandrö ita. Masuno-suno ndra'ugö Yehowa, sobai banua si yaŵa awö danö. Owua-wua dödöma ba wa'oluamö So'aya. Samigu wa'ara no örorogö boto nosoma, ba no fahowu'ö gombayasöma. Ba hiza ba zi hulö bongi andre, no owulo ndra'aga ba nomomö ba BNKP Jemaat Jakarta. No ma'owuloi sumange fasembatama khöu, föfö zi no öfahowu'ö ya'aga. He So'aya, tema'ö ia, ba li'ö sumange saohowua tanö fönau. Ba ira enoniu sokolola sumange andre fasembata, ena'ö be'e khöra gera'era si sökhi, Eheha Ni'amoni'ö, afu tobali fangebolo mbanuamö ba jemaat andre. Ba ya'aga si no molohe fasembata, fahowu'ö Lowalangi, ena'ö oi si sökhi nifaluama, ba oi nifahowu'ö fefu fongambatöma iraonoma awö gombayasöma. Saohagölö Tua Yesu, ya'e wasembata andre, tema ia moroi ba wahakhö dödöu, ba döimö no mangandröga, yaduhu. Mudadao zato. Iada'e tafondrondrongo fasumangeta khö Lowalangi, vokal grup moroi fa'omasi lingkungan önö. Da tafa'anö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 149, ngawua si 1 ba zi 2, Hede khöma, he So'aya. Hede khöma, he So'aya, ba fondrondrongo limö, ya to'ele ba dödöma, wa ebua dödömö. Hede khöma, hede khöma, ba faogö Gehehamö. Hede khöma, he So'aya, halimö gaurifama, me samohou nitödöma, sandrohu fefu lima. Hede khöma, hede khöma, aro öwanötöna. Da ta'onogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Ma'ondrasi ndra'ugö ba zi hulö wongi andre So'aya ba ma'andrö saohagölö wa'ahakhö dödö ba fa'omasimö ba zi no falukhaö ya'aga. Ba hiza Ama, aboto ba dödöma, wa fefu zi sökhi si no matema'ö, ba fa'ahakhö dödö andrö khöu, ba aboto ba dödöma wa tenga börö wa'abölöma, ba tenga göi börö wa'atulö dödöma tanö fönau. Ha ibuala wa'ahakhö dödö Lowalangi ba wa'aurima, irege tola möiga ma'ondrasi ndra'ugö ba zi ma'ökhö andre ba nomou, ba tola masuno ndra'ugö ba wa'aurima. Andrö ya'e ndra'aga So'aya, matou'ö ndra'aga tobali sumange sauri tanö fönau, ba tema'ö ndra'aga moroi ba wa'ahakhö dödöu. Si manö göi Ama,